siin päris huvitav, kõik rääkis iseendast ja tavaliselt kõik ikka räägivad teistest. Ja jaotavad ka teisi igat pidi igasugus alustel. No, suhteliselt lihtne on jagandaja seal poisid, tüdrukud, mehed, naised ja pikkusi raskusi. Ja see kõik, selle alusel on lihtne jaotada ja pole midagi halba ka eriti karta. Aga nii kui läheb juba sisuliseks, nii parem kui ei jaotaks. Näiteks arukuse järgi jaotada kuidagi ja töökus ja tähelepanelikus ja ausus ja julgus ja südamlikus ja arukus. Ja. Nii on sisulised karakteristikud võtta aluseks, eks ole, siis mingi klassifikatsioon ehitama hakata, siis peale ebameeldivustega on väga vähem midagi. Ja, aga siiski esimene tees, mille ma siiski välja ütleksin nüüd ja lausa niimoodi, ma arvan, et see on väga tähtis tees, igasugus selliseid arutlusi tuleb alustada iseendast, mitte teistest. Ja mina ikka vaja selgusel jõuda, kes olen mina, ühtlasi ka, mis on minus enda arvates päris pole viga, päris hästi. Seda teistel võib jõuda rääkima ja emmaksa minna. Aga ühtlasi tuleb vaadata ka, mis on kehvasti, mis ei ole hästi. Ja valetada kindlasti ei ole mõtet endale. Ja siis vaadata ühtlasi, mis on küll, aga no ei ole küllalt palju. Vähe, nõrk. Ja siis tuleb mõelda meetmed selleks, et midagi ette võtta siis ja lõgeldada seda, mis on nõrga võitu. Ja mis on ka üsna suur tõenäosus on, et juhtute avastama midagi niisugust, mis endas on, tõttelt ei tõiks olla. Ei tõiks olla. Ja siis on vaja vaadata, miks see asjaga on ja võtta meetmeid nende põhjuste vähendamiseks lootuses, et siis õnnestub vabaneda sellest, mis on ülearune. Kui keegi ütleb, et arvab, et mina arvan, et see on lihtne, siis ta eksib. Ma arvan, et see on üsna raske. Ja eeldab visadust, ausust, võib-olla isegi enne kõike. Aga küllab ka enesearmastust. Ma arvan, et kes ennast ei armasta, mina ei usu, et see väga kedagi teist armastab. Ei usu seda. Enesearmastus on kahtlemata väga tähtis. Aga kui see muutub aiglaseks ja hakkab kõige muule domineerima, no siis on tegemist invaliidsusega. Siis on haigus, siis on pahasti. Nii et kuski ikkagi, no, ma ei usu, et nüüd keegi kaotab mõdutunde. Aga noh, nii kui peaks ennast vaatama, siis tuleb muidugi kohe avastada, et ühest vaatepunktist ei paista kuigi palju. Ja no näiteks see sama indiviid, mina kui indiviid. Ja me väga soovitaksin, et võtke üks paperileht ette ja kas üksi ja siis pärast koos teistega ja leida indiviidi kõik olulised tunnused. Ja kehitada ennast kui indiviidi. Siin on ka ju kõige lihtsad karakteristikud, aga kes tegema hakkab, leiab, pole midagi lihtne. Lõpeb selle, no, ei tea midagi lõpeb, aga passi numri või isikukoodiga. Aga sinna vahele peab mahtuma nüüd ikka kõik indiviidi tunnused. Kaasaratud tikkus ja kaal ja nõnda edasi. Aga see on väga lihtne ja ma rohkem ei tahaks sellest rääkida. Sellepärast, et järgmine tuleb eriti raske. Ja mina nendes ei tea ühtegi asja, mis oleks veel keerukam kui inimese isiksus. Lõpmata keerukas, mis tõttu võib julgelt öelda ammendamatu. Ta on lõpmatu, ma ei saa ammendada. Inimese isiksus on erakordselt keerukas ja mida ma siin öelda saan praegu, kas meil mõni tund ja meil pole võimalik süvenud üheski asja. Aga pealegi selle kohta on kirjandus üks jagu. Aga tuleb teha ise enda profil ära. Leida kirjandusest igalt poolt ja see on lihtsalt mõtelda isiksuslikud karakteristikud nii palju kui vähegi õnnestub. Ja need ka, mida üldse ei oska ikka. Aga ma pitsin välja teha, see on nii raske. Leida võimalikult kõik isiksuslikud karakteristikud
ja hinnata ise ennast. Kuidas on? Kuidas oli? Kuidas peaks olema? Alt mitte ainult seda, mis on, vaid ka kuidas oli. Mõni aeg tagasi teate küll. Mõni asja on läinud kehvemaks, mõni omad paremaks. Ja ma ei hakka kordama, aga seda kogu aeg mõtlema, et ja valetada pole mitte mingit mõtet. Ikka täitsa ausalt. Ja mis siis isiks on? Terve, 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 tohutu ala. Ja aga muidugi ei maksa ka noh, nii süveneda, et enam ei saa välja sellest. Üks vaatepunkt ja kõik. Ja järgmine on ka keeruline. See on subjekt. Mina kui subjekt. Kui aktiivne alge igasugustes asjades. Vaadake, kus kohal te olete aktiivse algena tegev. Kas te ikka saate tegelikult hakkama? Kas ettevalmistus on rahuldav? Kas teadmisi jagub, kas oskusi jagub, kas kogemust jagub, ettenägemisvõimet ja kas tohib ikka otsustada või ei tohi? Peab ikka olema ikka täitsa tainas peas, üks või kui lähed riigikogus, siis rahva esindajaks, üks või, ja mitte midagi ei tea, ei inimesest, ühiskonnast, kogeukonnast, perekonnast, kultuuri ei tunne, majandusest, õigusest, poliitikast, mitte midagi ei tea tegelikult. Sõud mu terve elu, eks ole, ma ei tea, mis tein. No ja siis jääd seadusandjaks. No, aga ega palju targemad ei ole ka need, kes võtsid sellise isiku nimekirja ju. Ega keegi teda ei valinud ju. Valiti nimekirja, ta veeti sinna ju. Ja kui see ei ole kõlvatu tegu, mis asi see on siis? On ju kõlvatu tegu. See mingi fiktiivset elamislubad on minu nali selle kõrval. Aga väga tähel need, kes käituvad kõlvatult mingis valdkonnas, need käituvad tegelikult kõlvatult ka igas teises valdkonnas. Ei ole nii, et ühes valdkonnas käitub kõlbeliselt ja teistes kõlvatult. Ei ole nii. Kõlvatult käituv isik käitub kõlvatult igal pool. Olgu kus tahes. Ja see tõttu ei maksagi rääkida kõlvatu käitumine, rääkida tuleb kõlvatu isik. Aga nüüd nii siis subjekt. Ja see tähendab aktiivne alge, kes on küllalt adekvaatne, eks ole, ja kes orienteerub, otsustab, teostab oma otsuseid, seostab teistega, korrigeerib vajaduse korral, kontrollib, jälgib, suhtub kaine mõistusega ja ajab asja. Seab eesmärke, valib vahendeid, eesmärk on ka otsus. Vahend on samuti otsus. Aga eesmärk on mõtetus, kui pole vahendid selle eesmärgi saavutamiseks. Ja vahendiks muutub miski ainult eesmärk suhtes. Rääkida vahendist, kui eesmärki pole, on nonsens. Samamoodi rääkida eesmärgist, vahendit pole jälle nonsens. Tähtis on nende ühtsus, mitte üks või teine. Nii siis subjekt. See on kõik subjektiga seotud problemaatika. Tegutsemise printsiibid seab, mille kohaselt midagi rangelt jälgida, jälgib ise ja eeldab, et ka teised jälgivad printsiipe või põhimõtteid, mille kohaselt tegutseda. Ja siis jällegi kriteerium, mida alusel hinnata. Kui teed midagi, siis pead kogu aeg vaatama, kas läks hästi ja kehvasti. Kui läks hästi, no siis võib jätkata, laiendada, süvendada. Aga kui läks kehvasti, no siis peab muutma. Ju. Siis ei maksa õiendada, et noh, et siis ei pole seda, mis meil on mässus. Ei loe, ei tohi. Mõistlik on kogu aeg pidada sõrmipulsi peal. See on subjekt. Mitte manipuleerimise objekt kellegi käes, kes peab tegema seda, mida käestud siis, kui käestud nii, nagu käestud seal, kus käestud selles, mis käestud. Ja kui minuga räägid, siis peame üldse oma suu kinni. No, sellist manipuleerimist on kõik kohad täis. Kus jos inimesed muutuvad manipuleerimise objektiks, mitte ainult see tõttu, et keegi neid niimoodi surub ja sunnib, vaid see tõttu ka, et noh, proovid korra, proovid kümnendat korda ja veel üks korda ja jooksed peaga vastugi kivi seina ja noh, mitte midagi kasu ei ole peale muhkud, ei saa midagi. Näe, ja kaua sa teed, ei tee. Ja muutudki vaatad, ah, lööd käega. Ja vaata ka need, see hoolimatus ja passiivsus ja need kõik, need vaatame allpool natuke detailsemalt. See sotsiaalne problemaatika ühiskonnas, see väärib tähelepanu, ehkki lugeda minu teada kuskilt praegu ei ole. Eestis ei ole ühtegi kirjatükki, kus tasuks lugeda. Välja arvatud mõned loengukonspektid, mis on kuskil liiguvad ringi.
interneti avarustes. Ja nüüd võtab neljanda vaatepunkti enda nägemiseks. Mina kui rollide kogum. Ja jällegi ma nüüd soovitaksin väga ikkagi, tehke nende rollide loend, milles teie elu kulgeb. Igal ühel on need mõnevõr erinevad. Kogu elu kulgeb mingis rollis, aga rollid muutuvad. Päeva jooksul on inimesel kümnetes rollides ja vaadake, millised rollid on olulised. Kui jõudu jätkub, siis tuleks teha ka nende kõrvalrollide ja vähem oluliste rollide kohta ka, miks mitte. Kusjuures igas rollis on inimesel mingi staatus nende silmis, kelle suhtes selles rollis tegutsetakse. Vaadake järele ka ühtlasi, kuidas staatus on. Kõrgemadal, eks ole. Märgitakse tavaliselt 7-palisel skaalal. 0 on keskel, plus 1, 2, 3 ja miinus 1, 2, 3. Ja siis, kui ikka staatus on madal, siis ei maksa rõõmustada midagi siis. Siis peab vaatama, millest see tingitud on, miks on staatus madal. Ja siis peab mõtlema välja, kuidas nendest põhjustest vabaneda, mis on kahjustanud staatust. Ja nüüd staatuste kogum on seal maine, eks ole juba. Ja maine on ka muidugi meista organisatsioonidel, igasugustel asjadel maine. Aga inimesel autoriteet ja see kujuneb siis suhtlemise protsessis, kas otsese või vahendatud, vahetu või vahendatud suhtlemise kaudu ja selle ja autoriteediga kaasnevad nii õigused, kohustused kui ka vastutus. See ei ole niimoodi, et autoriteet on nii samaks. Ei ole, see on üsna koormav, see on raske asi. Nüüd võtame viienda vaatepunkti ja selleks inimene kui ühiskonna liige, mina kui ühiskonna liige. Ja vaadake nüüd ühiskonda kui institutsionaalset süsteemi, kus on majandus ja õigus ja poliitik, ideoloogia, haridus, tervishoid, institutsioonide süsteem ja mina kui ühiskonna liige. Vaadake, kuidas on siis õigusega sekkuda kuskil õigusega mingid asja ajada selles ühiskonnas. Vaadake, kas õnnestub aru saada, mis sa teed ja mis selle tegevuse tähendus on. Kuhu see mõjub, kellele, kuidas, mis sellega kaasneb. Kas peaaegu võtab või ei võta? Kui ei võta, siis tuleb natuke õppida veel ja vaadata ja mõtelda enne kui tegutseda. Mõtlema peab enne tegutsemist, mitte pärast. Lajutame, kes seda oleks oskanud uskuseks. Aga nüüd järgmine on kultuuri esindaja. Pangem tähele, me oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad, mitte vastupidi. Ühiskonna esindaja võib olla seal peaminister või välisminister. Mingi vastavate volituste küsik. Aga kultuuri esindaja me oleme iga päev, nii kodus kui võõrsel ja ükskõikus kohal. Kultuuri esindaja igal juhul. Ja vaata, see ei ole lihtne asi. See ei ole sugugi lihtne. See ka sellega kaasneb ju vastutus. Nii nagu igal pool, iga asja. Ja see aeg, kus meie praegu elame, see on päris naljakas selle poolest, et vastutusmehanism on ühiskonnas välja kärgitud. Tavaline on see, et inimesed väidavad, et neil on õigus ja on vähenud. Oleks õigus ometiks, siis teeks igas asju, tegelikult ei teeks. See on jutu vajamiseks päris hea ettekäene, mõnigi usub. Aga kohustusi on liiga palju, kes ei jõua täita, keegi ei jõua täita, nii palju kohustus. Tegelikult ei täida midagi võtti. Räägib, et on palju, aga ei tee. Ja siis kolmas on vastutus. Ja seda ei taha üldse. Mis vastutus? Ei saa vastutus. Nii siis mina panen sõrmed natuke naljakalt ja niimoodi täistagu siis see sõrm, mis on pikali õigusi. See, mis püsti kohustusi ja pöial vastutust. See, mis rahuldab, see on see koht, kus ma nüüd parema käe sõrmi veeretan. Rääkida saame õigustest kohustustest, vastutust, vajan nende ühtsust. Kui ei ole seda ühtsust, seda kohta,
peas ei teki, siis on mõtetu ka nendest omaette rääkida. Et väärtuseks on nende see, et koostoime, mitte omaette. Omaette on materjal, mille kaudu saame seda meil vaja. Ja aga nüüd ma ütlen niisuguse vahemärkuse, et kui ma seletan midagi niimoodi, et no ei saanud pihta, no, ei saanud aru, kuidas see oli. Andke kohe märku, pole karta, et mul sassi läheb, mul lihtsalt kaasas kõik. Ja siis, aga kui on vaja täpsustada, siis see tulebki tegelikult teha, mitte rääkida, et oleks pidanud täpsustama, see ei loe enam siis pärast. Muidugi ükskõik, aga ma kuskil ei jookse minema või William ka, aga värskete jälgede peal oleks parem. Mis siis? Tähme edasi. Kultuuri esindaja, ühiskonna liige ja kultuuri esindaja. Mõlemad muidugi vajalikud, mitte üks või teine. Edasi nüüd tööjõud. Ja ikkagi tarbida saab seda, mis on eelnevalt kas olnud, ma ei tea, maavarad ja nii edasi, loodud või tehtud. Ja kui inimesed ei oska teha reaalselt midagi niisugust, mille on tarbimise äärtust, no ei tea, see on töö. Töö ongi selline tegevus, mille produktil on tarbimisväärtus. Või ei suuda luua midagi niisugust, mida saab kehitada vaimse väärtusena ja samuti siis saab tarbida. Kas uute teadmiste loomiseks või mingid uute mehanismide loomiseks või protsesside loomiseks või nähtuste seletamiseks. Aga mingi tähendus peab olema ka teadmisel. Ma räägin sellest nii pikalt praegu sellepärast, et hiljem aegu üks meie juures ma ei taha nimetada, aga sai hakkama sellise asjaga, et esitas üks väga ametliku küsimuse, et kas riigi eelarvest tohib finanseerida selliseid riigiasutusi, kus ei ole mitte ühtegi õigust, mitte mingisuguseid kohustusi ega kõige vähematki vastutust. Kas riigi eelarvest tohib finanseerida niisuguseid asutusi? Vastus oli ei tohi. Ma ütlen, no siis on selge hakkena. Siis teadust akadeemia oleks tarvis likvideerida. Siis ehmatasid, mis kole. Ja ma ajatasin, et likvideerida ainult selleks, et asutada kohe uus. Uus põhimäärus. Komplekteerida tõesti tegelikult isikutest, kes on valmis esindama oma teadusharu ja keda eelistatakse kõige asjatundlikuma ja kõige tähelepanu väärsena. Ja valitakse üldiste ja võrdõiguslike valimiste kaudu. Iga teadusharu inimesed valivad endale akadeeliku. Ja mitte, et füüsikud valivad heliloojad ja nii kui asja juhtus. See oli suurem osa füüsikud seal. Keemikud on kõik seal kui. Iga keemi aru, et on akadeemik. Ühiskond teadustas pole üldse. Ja nii edasi. Nii et, see oli kõrval õige. Lähme oma asja tulnud tagasi. Ja nüüd paneme sinna veel mingi hulk punkte, ma ei tea, kolm või rohkem. Ühesõnaga, see loend on lahti. Mina kui, ma ei tea, pange näiteks oma vanemate laps. Võib seda kehitada ka kui rolli, aga see on hoopis rohkem kui rolli, see pole mingi roll, see on hoopis rohkem. Ja abikaasa, ma ei ütleks, et see on roll. Teatris muidugi mängitakse rolle, elus elatakse rollides, aga on midagi niisugust, mis ei ole kuigi konventsionaalne, vaid mis tuleb ikka südamest ja ei ole mingi kokku leppeid. See lihtsalt olemus ilmub selle kaudu.
Nõndakse, kui nüüd subjekt on paigas, mina kui subjekt ja aktiivne alge, olen selline. Ja nüüd küsimus selles, kuidas käitud. Olen niisugune, aga käitun kuidas? Võtta, see on optimis. Ja täitsa kolmas asi on veel. See, kuidas ma räägin endast ja teistest käitumisest. Ja verbaalne ja reaalne käitumine ei pruugi langeda kokku. Kahjuks sageli ei langeda. Ja maailma kirjanduses on palju nalja saanud sellega, et üks ja teine ikka väga ajalt otsustab hakata ausaks ja rääkida täitsa tõtt ja kõigile näkku kohe ütelda tõtt ja siis tal kerge ei ole elu. Ja muidugi on siis väiksed ja suured valed ja inimesed sõlminud igas kokkuleppeid. Ma olen aegajalt meenutanud ühte vana eestiaegset nalja, mis mulle tundub väga rükkõige, tähtis nali. Ja kui sa ühed leppisid enne laulatust kokku, et mees on perekonna pea, see on selgeks, see on kõige selge niigi siin rääkida. Seetõttu mees teeb suuri otsuseid, ei või taas pidi. Ja naine teeb väiksed otsuseid, lepitud. 10 aastat juba elanud ja siis küsis, kuidas teile elu läheb, hästi läheb. Täitsa hästi kohe. Otsustamisega on ka hästi. Aga suuri otsuseid meil veel ei ole olnud. Ja. See on niisugune. Ja kui inimesed üksteisest väga hoolivad, siis tõtelda pole tähtis, kelle on õigus. Meil oli vahe komment, siin ilmselt olid sääsed. Jah, küllapis. Olid väiksed. Küllapis. Väiksed otsused. Niimoodi, aga nüüd see, millele keskendub subjekti aktiivne tähelepanu, täna meil seminaris kogukond, see, millele keskendub aktiivne tähelepanu, ongi siis objekt. Ja nüüd hakkame vaatama, mis siis kõik peaks olema. Et see subjekti ja objekti seos peab klaariks. Minu arvates on see väga tähtis. Ja kui see on paigas, siis sellest argneb edasi juba, sammult edasi juba läheb nii kui nalja. Aga vene keeles, kes vene keelt hästi valdab, on üks väga, väga tähtis ütlemine. Pidee ta pitch. Atka toru pljašut. Sõtte pihta, aga nooremad ei tea ju vene keelt. Lihtsalt põhimõtteliselt ei õpi niukest ilmselt keelt. Aga sul ikka oleks. Ma tõlgin igaks juhuks, kus see ahi on, mille juures tants algab. Aga see ütlemine on niimoodi, et kus kohal see alguspunkt on, kus kohal me alustame. Ja mina sõndan öelda niimoodi ja tõesti ma arvan niimoodi, et see subjekti ja objekti suhe ongi see koht, kus saab alustada. Selliseid arutlusi, nagu meil täna kõnevad. Ja nüüd vaatame seda objekti natuke lähemalt. Vabandust, et siin on mõned kõrvalpõiked, aga see on selgus huvides, ma arvan. Ja kelle poole ma siin ikka pöördun tütarlaste poole muidugi. Kas ma saaksin seda vilt liatsit mõõta? Ikka. Niisa? Saab ikka. Niisa? Teatud asjad saab mõõta. Mõõta saaks pikkust laiust, ümber mõõta, raskust. Aga mitte pliatsid. Ja kirjutamist ei saaks ka mõõta. Kirjutamist saaks hinnata. Või siis mõõta, kui pikka joont saab sellega ta mõõta. Jah, et seda mõõdame joone pikkus ära paar kilometrit, eks ole. Ehkki nii. Aga nüüd siis kvantitatiivseid karakteristikud. Kas on hea või halb liiat? Seda saame hinnata, mitte mõõta. Ilu võilnemist ja uisutamist võime teha. Õppeedukust saab mõõta. Saab hinnata, jah. Hinnata ainult, eks ole. Kvalitatiivsed karakteristikud saab hinnata, kvantitatiivsed saab mõõta. Ma küsin siia vahele nüüd üks vabandust eksitava küsimuse. Kas kiirust saaks mõõta? Autokiirust. Seda, milles suhtes?
Ja mina küsin, kordan, kas autokiirust saab mõõta või ei saa? Saab mõõta aega, millega läbitakse teatud maad. Jah, aga õige. Ja siis seda nimetatakse kiiruseks. Ja. Ja. Või siis vastupidi, mingi aja või mingi maa teepikkuse läbimiseks kulunud aega või mingi aja jooksul läbitud teepikkust. Need saab mõõta. Aga nimetame kiiruseks. Aga nüüd, kas raha saab mõõta? Ja. Aga hinnata? Hinnata ka on väga raske. Vähe on igal juhul. Igal juhul on vähe. Hinnatakse väärtust. Aga tegelikult muidugi loendame. Ja on kolmas, eks? Mõõtmine, hindamine, loendamine. Ja nüüd peab vaadata. Pole ju mõtet, et mõõta, ma ei tea, noh, siin ruumis viibi, et mis asja pikkust, kõige pikkust mõõta. Ja siis kui sellest kapp, jah. Aga loendada oleks vaja. Kui oleks tarvist teada, mitu inimest, siis tuleb üle. Loendamise ülesanded. Olete linde käinud loendamas? Lindade renda ajal. See planšett, mis välja sirutatud käes, on üks auk. Ja siin on tabel kõrval. Linnuparv läheb sihid selle peale ja määrad ära, kui tihe see parv on. Vaatad, aha, kolmas. Nii. Nüüd vaata stopperi, kui kaua see parv mööda lendab, teed järjel see 10 000 lindu. Eks? Pärast lendab neli tükki järjele, oled protokolli 10 000 neli lindu. Tervist, ärge nüüd mõnda meie julgast, et see on jälge jätke, antke midagi hamba alla pista. Salatud on. Ja. Paper on sinu toita. Nüüd juhtimise objekt. Mida saab juhtida? Autot saab? Saab ikka. Tema arvates saab. Kuidas teie arvates? Ma peaks teie käest küsima. Jäge velile. Kas autot saab juhtida? Saab. No vaata, aga vastus vale. Kui auto seisab, tee oma kuskil siin seisab. Pole juhti kuskil tarvis. Millal juhti vaja läheb? Liikumasse. Just nimelt, just. Auto ei sõida, teie sõidate autoga. Auto ei pidagi sõida. Nii siis? Liikumist. Aga ikkagi liikumist nimelt. Savisaar juhib linna. Saab aru. Linn seisab püsti ja midagi ei juhu. Aga vabrikud ka ei saa juhtida. Mõningaid protsessi vabrikus ja palun saab tootmisprotsessis või mõningaid. Mitte kõiki. Enamik protsessi kulgeb ise regulatsiooni korras. Mõningaid saab juhtida. Enamast ei oska mitte midagi juhtida. Nii kui juhtima hakkad, nii läheb pätemässu. Siis kui ise regulatsiooni korras veel kuidagi liigub, siis valida. No näiteks loomingut ja see kunstiteks. Nii kui juhtima keegi hakkab, nii on mässus, siis on alt uurad. Ikka üritatakse juhtida. No jah, aga selle peab kaastama nendele, kelle peal seda asjad juhtuvad. Nüüd valitsemise objekt. Valitsemise objekt. Mida saab valitseda? Enese valitsemine on ka ei tähtis asi. Eest minast rääkisime pikalt. Nii siis valitsemise objektis on inimesed. Vaadake nüüd, kuidas saab. Kogukonnas on ka valitsemine tasti vähelik. Kui valitsemisega kasneb kord, korra austus ongi distipliin. Kui korda ei ole, siis on korra lagedus. Siis ei saa elada, siis ei saa vabadust kasutada, siis ei saa mitte midagi teha. Aga küsimus on käinud selles, et milline see kord on ja kuidas kord kehtestatakse ja kuidas seda jälgitakse. Ja see ei pruugi olla mingi despootne vägivald, see võib olla vägagi läbiräägitud ja lepitud kokku, et noh, niisugused reeglid on. Ja nendest reeglitest peetakse kinni ja see ongi kord. Ja korra austuseks ole siis, inimene austab tegelikult siis ennast ja teisi inimesi sellega, et ta peab silmas need reeglid, mis on kokku lepitud. Nii siis valitsemise objektiks on inimesed, inimeste igasugused kooslused. Nüüd haldamise objekt. Mida saaks hallata?
kõik materjaalid, igasugused materiaalsed väärtused. Ka kogukond, kus ta on see territoorium, kus on hooned, seadmed, teed, igasugused rajatised, kõik, mis vähegi seal on sillad, kõik tuleb hallata ju. Aga haldusel on mõte juhul, kui on hooldus tagatud. Haldamine on see mõttetegevus selleks, et oleks korras. Aga siis tuleb tegelikult nüüd ka seda teha ja hoida korras. Ja ülikoolis on haldusprorektoriks. See on see mees, kelle hoole all on kogu materiaalne vara. Ja kes ühtle siis korras hoiab ka siis remont ja ehitus ja koristamine ja see kõik. Inventari arvestus ja nii, haldus. Ja edasi nüüd tuleb valdamine. Valdamise objektiks on mitte materiaalsed väärtused igasugus. Teadmised, oskused, initsiatiiv, suhted. Kõik mitte materiaalne. Mida oleks tarvis teada, millest on tarvis aru saada, mille seosed sõltuvusi, mille süsteem on tarvis tabada. Ja kõik haldus, või vabandus, valdusproblematika. Ja jällegi oleks tarvis võtta lihtsalt vaikselt aega ja teha endale väga selgeks, mida peab teadma. Selleks, et näiteks kogukonnas rahulduvad toime tulla. Või, ma ei tea, võib teha ükskõik mis valdkonna kohta, aga meil täna on, no, kogukond on arutuste keskmes ja peaks selle asja klaariks rääkima. Aga no, üks teeb ja teine teeb ja kolmas ja neljas ja siis on tarvis kokku istuda ja oma vahel vaadata, mis sul on seal ja siis teised saavad lisada ja kokkuvõttes see on kollektiivne vaimne tegevus, kollektiivne looming. Ja pole karta, et see saab liiga hea. Mida parem, seda parem. Nüüd muidugi ei maksa sinna panna mingisugust punkti väga lõppu, vaid ikkagi semikool on kõige rohkem. Ja see on kogu aeg tähelepanu all ja täiustatakse ja laiendatakse, sõendatakse. Võib juhtuda, et seal on mõni viga, mis tuleb parandada. Mitte teha nägu, et käib küll. Ei ole, siis tuleb tegelikult parandada. Ja muidugi oleks hea, kui neid norme ei viiks kokku persooniga. Et keegi kehtestas niisugused. See ei ole üldse tähtis, see on sega. Nüüd aga selles reas ma nimetan veel kaks sõna ja need on siht ja eesmärk. Vene keeles ei olegi seda sõna siht. Ma siin mõnikord meenutanud, et ükskord Moskvas või teadusakadeemia, või selline mitte teadus, vaid selline pedagoogika akadeemia presiidiumis oli üks loeng. Ja siis ma iialgi jõlpan tähele ja järsku vaatan, et ma ei oskagi seda üldse vene keeles öelda. Siis ma ütlesin, selgub, poleks üks sõna üldse nii. Ja siis ütlesingi, et no vaata, et näed, eesti keeles on nüüd sõna siht. Ja seletasin ära, mis see tähendab. Ja vaata, et sell, vene sell on eesmärk. Ja eesmärgipärane tegevus on üks asi ja sihipärane tegevus on teine asi. Pedagoogiline tegevus ja ma usun, et ka kogukonnas tegevus on eeskätt sihiteadlik, sihipärane, mitte eesmärgipärane. Siht on otstarbekaks peetav suund. Otstarbekaks peetav suund. Sihil on vaja olla kogu aeg. Eesmärk on vaja saavutada mingiks ajaks. Eesmärk on alati seotud ajaga. Mis ajaks? Missugune seisund on vaja saavutada? Mille tulemus on vaja valmis saada? Aga sihil olen kogu aeg. Olles sihil, seame eesmärke ja saavutame neid. Vaata, siht on kahtlemata palju tähtsam kui eesmärk. Kui siht on vale, noh, mis sa siis seal pingutad? Põrutad õudselt hästi ainult vales suunas. Ja muidugi nii sihil püsimiseks kui ka eesmärgi saavutamiseks on vaja vahendid. Vääritute vahenditega midagi mõistlikku ei ole võimalik saavutada. See on väga tähtis lause.
Vahendid ei ole sugugi vähem tähtsad kui eesmärgid. Kui on eesmärk seatud, kui on siht seatud, siis peab väga vaatama, et me seda taatleme mõistlike väikate korrektselt, noh, kõlbeliselt korrektselt vahenditega. Nii kui vahendid tahavad käest ära, nii on näed ajaga silmas, kui on kõik valisem. Ja see on päris huvitav on see asi, et kui see on mingisuguses seltskonnas, olgu see Toompeal või kuskil mujal, keegi hakkab seadma kõlvatuid eesmärke või kasutama kõlvatuid vahendeid, siis tegelikult on läbi see asi. Läbi, tegelikult on läbi. Seda võib reanimeerida ja kuidagi moodi poputada, mingis raputada ja hoida inges, aga sisuliselt on lõpp. Kas kõlvatul on ka mingisugune noh, kokkuleppeline ütleme, ühiskonnas, Eesti ühiskonnas tähendus olemas? Mina arvan, et ei ole. Mina arvan, et see, mis on kõlbeline ja mis on kõlvatu, tuleneb kultuurist. Lapse põlves juba ema keelega inimesele kasvab sisse arusaamine sellest, mis on ilus ja mis on inetu, mis on sobiv ja mis on sobimatu, mis on kohane ja kohatu, õige ja vale. Ja see ongi see, ma arvan, kuskil kolmand eluaasta lõpuks on inimesel see kõik väga selge. Siis kui ema keel on käes, siis kõlbelised alused ka käes. Ja päris huvitav, et need sõnad nagu ilus ja inetu ja need on nii esteetilises kui ka eetilises mõttes. Mõlemas. Mõlemas ühte mõte. See on väga huvitav. Nõndaksi. Nüüd need kaks sõna siis siht ja eesmärk. Ja nendest paistab väga palju. Nii siis eesmärki seavad inimesed. Ja kui eesmärk näiteks ei, eesmärk on otsus. Ja kes otsustab, see vastutab. Kes otsustab, see vastutab. Selleks, et vältida vastutamist, inimesed iilivad kõrvale otsustamiseks ja sokutavad nii, et otsustagu keegi teine. Teine vaatab, minge vaadake, mis välja tuli, mina ei tea. Mina pole otsustanud, mina pole käinud, vaadake, kuulake praegu neid jutte telekast. Mina ei tea seda asja. Valetavad kogu aega. Aga no nii. Nii kui kõlvatul see asja hakkab käima, nii on tegelikult. Ja eesmärkide kaudu inimene tegelikult paistab välja teistele. Ja vaata, missugused eesmärkida seab, millised vahendite kasutab ja sa võid selle sama inimese kohta teada saada üsna palju. Jah, aga siis on veel puudu. Küsin siis vahendite, et kui neid kõlvatud vahendeid kasutada, siis asi lõpeb, kas ta lõpeb selle jaoks, kes teeb, et tema moraal käib all või teiste jaoks, kes seal ümber on ja pealt näeb. Kus see lõpu algus hakkab? Jah, see on väga huvitav küsimus. Ma ei oskagi praegu hoopilt vastata. Ma arvan, et võib olla nii ja naa. Võib juhtada seda teist. Aga ma olen pannud tähele elus, et põrsast kasvab ainult siga. Noh, samas nagu on nii palju on kõlvatud sigamest tegevust ja kõik muu, aga sõike tunne, et osadel inimestel võib tulla, et see on nagu lõpmatu, et see käib ikka täpselt samamoodi edasi, mitte miskit ei muutu. Samas nagu see on rikutud sigamest teiste silme eest või sa enam ei arvesta sellega, sest sa tead, et see asja on nagu rikutud. Ma arvan, et sealt on rohkem see, et kus sa nagu iga ühe jaoks on see, nagu millel see või see kõlvat, noh, see on südametunnistusest nagu ilus inetu, sama on nagu südametunnistus, mis nagu ka ema õpetamine.
lihtsalt ühed on see paksem ja teistel on nagu vähem. Ja palun. Korra küsis selle kohta selle mainisid, et siht on ikka olulisem kui eesmärk. Et kas see on olulisem ja ainult meie selle kogukonna objekti kuul või see oli alati? Ei, igal juhul ja alati. Ma olen sügalt peendunud. Igal juhul ja alati. Aga samas on päris palju igasugusi meetodeid, mis nagu üritavad selle mingisuguse eesmärkile jõuda, kasutavad erinevaid sihte või erinevaid teine. Aga ei, ma ütleksin selle kohta üsna nii resoluutselt, et susserdamise moduseid on tõesti palju, aga siit on vaja, mina olen süvalt veendunud, et kõigepealt on vaja siht paika panna, suund, otstarbekas suund ja veenduda selles, et see on tõesti suund on paigas. Alles see järel, olles sellel siit, saab hakata see seadma eesmärk. Ja ma mõtlesin tegelikult praegu rohkem üks abstraktseid meetodeid, näiteks nad saavad mingi optimeerimise ülesandeli siuksed, et on vaja leida optimum punkt või midagi sellist ja siis üritatakse erinevaid teidpidi nagu... Jah, aga see ongi juba see idee esenesest optimiseerimise ülesandeli, ongi siht. Aha. Ja selle sees nüüd juba erinevate moodustega muidugi mitte. Ja ma arvan, et näiteks poliitikas või kultuurielus ja seal kui ikkagi keegi on suli ja ilmneb kuskil mingisuguste, ükskõik missugustes asjades, et ta on suli, siis on selge pilt, et ta ongi seda. Ei ole niimoodi, et vaat natuke tegi. Ei, kõik. Ja, aga kahjuks need sulitsevad edasi. No see juhul, kui inimesed on nii hoolimatud, ükskõiksed ja rumalad. No, aga kui nad oleksid arukad, julged ja järjekindlad, siis ei juhtuks seda. Et mina kui lätlane, ja mul on selline tunne, et eestlastel on kohutavalt nagu lühikesed nagu mälud. Mul nagu vahest on nagu lausa valust nagu vaadata, sest mina mäletan. Aga inimesed ei mäleta. Mäletavad. Mõned kui. Nagu tegelevad ja toimetavad absoluutselt nii nagu tahavad ja kõik lubavad. Miks keegi nagu midagi ei tee? Miks keegi nagu häälte ei tõsta? Et nurisevad ainult need eestlased kogu aeg. Miks nagu ammu juba laiali peksma asja? Iga asja tuleb tegelikult oma lähe. No, ma lähen annan vastu vahtimist, ja, aga ma arvan, et enamasti teistid ei saa tihti peale, kui eriti kui inimene on loll ja täiesti debiilik igate pidi. Ja. Et sigatseb hommikust õhtuni ja kõik nagu lubavad. Ne. Ja lootes, et miski muutub. Midagi ei muutu. Mul muidugi ei ole hea meel, aga ma mainin, et Lätis esineb ka seda. Jaa, ma... Võibolla, et Lätis on... See on veel hullem, mis tehti. Ja kaheks on see õige. Aga see on see koht pärast, mille pärast me räägime. Ja. Kui asi oleks teisiti, siis me seda teemat, arvan, ei puudutaks kii, mis mõttega. See on asi korras, lähme edasi. Aga ma arvan, et ka see kogukonna loomise idee ja niimoodi vastastikku üksteisele toeks olemise idee, ja see on ju ka mitte nii sama, et pole midagi muud teha. Et see ikkagi selleks, et tekiks reaalne jõud. Kui jõud ei ole, no siis oled jõuetu. Jõu allikaks ongi alternatiivi. Kui alternatiiv ei ole, siis oled jõuetu. Ja kui jõuetu oled, siis pea suu kinni. Aga... Et ma... Ütlen natukene minu hommikused mõtted. Sõitsin autoga ja öeldakse, et järgmisel aastal läheb või millal läheb lahti elektri see turg. Ja 40%. 40% tõuseb hind. Ma lihtsalt, ma lähen nagu vihaseks, et mille alusel, milleks meil nagu valitsust vaja või mis iganes mida, et need lubavad seda nagu toimida. Kelle ees need hoolitsevad, milleks need üldse on olemas. No? Et kõik ju algab sellest nagu oma perest. Ja? Et sa ennem nagu mõtled, mida sa nagu teed, kas see sul on kasulik või mitte kasulik ja siis hakkad nagu toimetama. Mitte nii, et otsustan nüüd, et naabril on, meil on nagu kehv aeg vahele, naabrel oleks vähe ilus, et nagu aed, et siis ma hakkan nagu tegema. Et... Midagi peab ette võtma. Jah, nii selles punktis ma arvan, et keegi väga ei protesteeri. Et selles suhtes nagu, et miks nagu siuksed asjad nagu toimuvad, see tähendab seda, et need inimesed on vastustustundetud ja käituvad absoluutselt... Madis tahab lisada. Ma tähendab, et kui ma
hindan sinu kirglikust ja, ja seda, aga teeme niimoodi, et Ülo annab selle pealoengu ära ja. Ja siis me tuleme kõikide nende teemade juurde. Ma ütlen, et ma vahel ütlen. Kindlasti see vahel kindlasti ei seganud ja nii. Aga nüüd lähme ilust edasi. Võt, kui me tahame tegutseda niimoodi, et mitte siis lihtsalt tegutseda, vaid et selle tegevusega kaasneks tulemused, mille üle me võime rõõmu tunda ja mis viib elu edasi, eks ole, siis peab olema küllalt hea ettevalmistus, siis peab olema haritud, ka tänapäevaselt haritud, mitte et käisid kuskil koolis. Minister räägib ka, haridus see ongi see, mida koolis antakse. Tule taevas appi, ütleks Lennart Meri, teda pole. Aga no see pole kelgi jutt üldse. Koolis ta rõendab mingi paperitüki, eks ole. Lille õie. Aga nüüd, nii siis kujunud haritud inimeseks, ja selle küsimus sellest, mis see tähendab tänapäevases mõttes? Mis see tähendab olla haritud inimene? Et see tuleb lahti arutada. See, minu teada seda praegu kuskilt nii väga lugeda ei ole. See tuleb ilusti mõtleda. Selleks on üht-teist küll ja siin laua taga on ka mõni, kes on selle üle mõelnud. Ja see on omaette jutt ja praegu ei lähe selle sisse. Nii siis haritud. Edasi, informeeritud. Haritus ei ole midagi, kui ei ole informeeritud. Kui see petetud näiteks või osaliselt informeeritud isikud on kõik petetud. Vaata televiisorit, siis sa oled informeeritud. korraks see, ja mul läks vahel arutledudega see kontekst kaaks natukene, et kas me räägime nagu sellest kogukonna nendest? Jah, ja, me räägime kogukonna loomise eeldustest. Nüüd. Mina kui kogukonna looja, siis peab olema küllalt haritud. Ja mis see tähendab küllalt? Millel on küllalt. Ja mina tean laste puhul näiteks viis nippi, kuidas moodi lapsele saaks selgeks, et õppida ei ole vaja. Sest vaja on teada osata aru saab, et seda on vaja. Aga kuidas ta selle saab? See on palju võimalusi on. Kõige nadim ja kõige kehvem, kõige formaalsem ja kõige tüütum ja vastikum on õppimine. Teine halb tegevus on veel, see on töötamine. Aga mõne asja saab selgeks ka töökaudu ja mõne saab õppida siin. Aga veel on palju tegevusi ja nüüd tegevussüsteem tuleb ikka täiest tükkis tervikuna väga ilusti klaariks mõelda. See on mängimine ja loomine ja uurimine ja matkimine ja kõik tegevus. Tegevussüsteem. Jällegi kahjuks ei ole mingisugust vähegi rahulduvat kirjandust tegevussüsteemi käsitluses. Iga tegevus sisaldab pisut kõiki teisi tegevusi. Kordan, iga tegevus sisaldab pisut kõiki teisi tegevusi. Mis sellest järeldub? Järeldub, et kui me mõnda tegevust üldse ei tunne, no ignoreerime, no midagi ei tea, siis järelikult ei saa olla väga hea üheski tegevuses. Mis järeldub? Väga huvitav järeldus. Ja nii siis tegeldas tööga, pole võimalik saada selgeks tööd. Vajan tegevussüsteemiga, mille elementiks on töö. Ja õppimisega, või tegevussüsteemiga, mille elementiks on õppimine ja uurimine ja loomine ja juhtimine ja haldamine ja sidustamine. Ja sidustamise ma jätsin enne ütlemata küsimus. Mis see siis on? Selgub, et efektiivsus on süsteemsuse funktsioon. Mittesüsteemne analüüs, mittesüsteemne otsus, mittesüsteemne tegevus ja üldse mittesüsteemne tegevus on praht ja põhk ja sõnnik ja kõik halvad sõnad, mis väga oskate siin. See kurks. Petmise vorm. Ja enamasti tuleb see, juhtub nii see tõttu, et inimeste ei saa aru, mis teab. No ei ole haritud ja ei saa arvusta. Ja siis teevad midagi, eks ole, ja teised vaatavad, et nüüd tegutseb. Asi on tegevust tõttu hullemaks kui enne oli. Rahuldavaks saavad kujuneda üksnes süsteemsed pingutused. Efektiivsus on süsteemsuse funktsioon. Ja kui ei ole näiteks mingi organisatsioon ei kujuta endast süsteemi, siis ta ei saa normaalselt funktsioneerida, muutudega arendada. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid. Arendamine
Võimalik ei ole. Kord on seda mõtet, et mitte keegi, mitte kuskil, mitte kuidagi ei saa midagi arendada ega kedagi arendada. Ma ei tea, jätame Jumala kõrvale siit arutustest. Ma ei tea, et religioossetest seoses ei oska. Aga meiesugused igates ei saa. Ja nii siis selleks, et nüüd kujuneks, võta mingi lihtsa näite, kõige lihtsam, mis oskad võtta, mingi viljatera kas või, eks ole, et kuskil peopesal. No, millistel eeldustel juhtub seda, et sellest nisuterast nüüd saaks peoteisteist eri? Missugustel eeldustel? Ma olen seda üliõpiste käest kümneid korda küsinud ja ühtigi korda veel siia maani, gümnaasiumi lõpetanud, kõik niimoodi üliõpised. Ei ole enam vähem, no ütleme, niisugust A vastust annud, mitte ühti. Veel ei ole olnud. 10 aasta jooksul. See ma olen küsinud seda küsimust. Millest te räägib? Ikka päris metsik fakt. Ta räägib mitte sellest, et ei tea. Ei oska mõtelda. Oma peaga ei oska mõtelda. Ja need valetavad nüüd eriti usinalt ise endale ja teistele selle PISA testi kaudu, et see Eesti on õudselt kõva. See ei ole mitte midagi. Täitsa vale. Ei ole kõva. Väga nõrk. PISA test, mida see siis võimaldab hinnata? Tegelikult keegi ei tea. Aga igatahes mitte haridust. Igatahes mitte võimekust. Igatahes mitte mõtlemisvõimet. Ja nüüd, no see sama nisutera puhul nimetavad seal 4-5 tingimust. No seal temperatuur ja kuumus ja niiskus. Ma küsin, et kas mida rohkem, seda parem niiskust. Ei ole. No aga kui palju siis? Ei tea. No temperatuur. Mida rohkem, seda parem. 100 graadi on paras või palju? Ei tea. Ei, 100 on palju. Kui parasab? Ei tea. Aga seda näiteks, et valgust ka on vaja ja et kaitset on vaja ja et kits võib ära süüa ja sitikad võib nahka pista. Ja mis kõik võib juhtuda ja taimega, kui ta hakkab idanema ja võrsuma ja siis viljuma ja nii edasi. Ja see, tähendab kogu see loogika. Ma räägin praegu kõige lihtsamat näidet. Aga nüüd, kui me tahame, et tõesti miski arenema hakkaks meie tähelepanu all ja meie hoole all, siis kõigepealt peaks vaatama, millest areng sõltub. Ja nüüd mina joonistan enda jaoks niisuguse suhteliselt lihtsa modeli. Joonistan nüüd rõnga keskel, eks ole, ja panen sinna sisse praegusel hetkel näiteks sinu võiks ütlen see. On see näiteks kogukond. Nüüd ma tahan selgusel, mis see on, millest jut käib. Vaatepunktid, et seda näha üldse. Millistest vaatepunktidest peaks vaatama? Noh, millistest vaatepunktidest peaks inimest vaatama? Me alustasime sellest. Aga perekonda, aga näiteks haridust, näiteks piirkonda, kogukonda, noh, ükskõik miskuskonda. Missugustest vaatepunktidest peaks vaatama, et näha? Igast vaatepunktist paistab erinev pilt. Vaatepunkte on vaja leida küllalt palju. Vastasel juhul on primitiivne käsitlus ja enesepettus. Nüüd aga, noh, teiste pettus ka, aga nüüd vaatame koosseisu, millest koosneb igas eri tähenduses. Milline on struktuur? Kuidas jupid ükse suhtes paiknevad ehk struktuur. Nüüd edasi genees, kuidas tekis? No idee tekis ja siis veel ja kuidas moodi samm-sammult ja mis moodi see asi kujunes. Võib ju vaadata filogeneesi ja ontogeneesi eraldi, eks ole see, kuidas üldse on see konkreetne. Aga nüüd, no kogukond on enne ka olnud maailmas, küll, eks ole. Peame lihtsalt seda kogemust natuke arvestama, tundma arvestama, mis on inimkonnal olemas juba. Mis ohud varitsevad siin ja seal, mis võimalused on.
mida tuleks teha samamoodi nagu teised ja mida teistmoodi. Et mitte astuda sama reha otsa, mille otsa juba on astutud. Nüüd edasi võib vaadata ka dünaamikat, seda, kuidas ta funktsioneerib, peaks funktsioneerima ja siis funktsioneerima. See on põhiproblemaatika, ongi funktsioneerimine. Nüüd, kuidas ta muutub. Mõned asjad muutuvad meie tahtest sõltumata ja mõnda asja tuleb muuta meil endal teadlikult. Ja terve teadus on selle kohta innovaatika. Muutuste sisse viimine. See ei ole lihtne asi. Mõni on künte hammastega vanas küljes kinni ja ei alla see lahti. Uut ei taha sellepärast, et siis peab vanast loobuma. Uut tahaks ju küll, aga vanast ei taha. Ilma jääb. Ja tegelikult ei mitte jääb. Vana ei kõlba enam, uut ei võta veel. No, ja oledki kahe vahel, istud kahe, mitte ühe või teise tooli peal võid põranda. Siis on paha olla, siis hakkad süüdistama teisi. Aga nüüd kolmas on siis areng. Areng on kvalitatiivselt ja üleminekute järjepidev jada täiustamise suunas. Kordan. Kvalitatiivselt ja üleminekute jada täiustamise suunas. Arendada keegi midagi ei saa. Võimalik on luua arenguks vajalike eeldusi. Ja hoida neid ja tugevdada ja kindlustada. Areng on üks keeruline värk. Tavaliselt on areng käib ikka üsna raskete üleminekud. See üleminekud on need eriti rasked asjad. See tõuseb, kasvab ja siis järgu käib paukaks. Noh, inimese ülemineku esimene kõige raskem ja kindlasti kõige ohtlikum kogu inimese elu jooksul, see on sündimine siia ilma, eks ole. Ja see ilm siin väljaspool ema on ikka inimesele šokeerivalt vastik. Külm ja hirmus. Ja paljudel on see sünnikogemus ikka väga hirmus ja terve eluga saadatud. Aga nüüd edasi on juba need üleminekud seal, kus titt enam ei ole, aga väike laps veel ei ole. See on see negativismi periood, kus ta ajab sulle igast lollusi vastu. Ta ütle talle, et mine magam, ta ütle, sina mine ise magam. Ja sööb. Ei sööb. Koer sööb. Mina ei sööb. Annad koerale, siis ta ütleb, et ma tahtsin just seda, mis koer ära sõid. Igal juhul midagi muud. See on see üleminek vaja, kui paljud vanemad ei oska seda nii tähtsaks pidada, ei teagi, et see on lapse arengu vajalik etapp ja annad lapsele peksa ja rikuvad ära kõige suhted. See on see üks hirmus asi. Aga ülemineku etapp on, see on raske koht. Nüüd natuks ajapärast tuleb palju hullem ja see on see puberteedi. Ja siis tüdrukud kõnnivad õlmad ees, eks ole, viivad teha nägu, et rindu polegi. Ja sada eda, eks ole, välimus on preilimissugune, aga sotsiaalne ja kõlbeline ja siis selline intellektuaalne valmisolek on kaugel maha jäänud sellest füüsilisest. Ja see vastuolu tekitab inimesed väga teraveid emotsioone ja see puberteedi iga mõnel on ikka väga valuliselt. Poisid, ta tahaksid ka suured mehed juba olla kanged tähtsad, eks siis süvitavad ja räägivad rumalaid sõnu ja jovad õlut, eks teevad suitsu. Selleks, et paista ka tähtsam ja suurem. Ja tunnustuse defitsiit on eriti. Keegi. Ja tänapäeval nüüd see tütarlaste puberteet läheb ikka palju hullemini veel kui poistel. Kõik õpetajad on üsna üksmeelsed selles. Aga noh, jah, läheme edasi. Eks nüüd üleminekud on terve ida veel, eks ole. Ja vaadake nüüd, et arengud ja need on nendega alati ülemineku jama. See üleminek on eriti raske, see on mingi vaevaline, see on mingi valus ja see on, võivad tekida purustused igasugused. Isiksus võib puruneda ja suhted võib puruneda, kõik võib puruneda. Usaldus puruneda. Ühesõnaga, seal peab olema ettevaatlik, tähelepanelik, sõbralik ja kes siin oli, kes keskendub koostesuhetele ja mõtleb selle üle põhjalikult. See on väga tähtis. Aga nüüd tuleme selle ettevalmistuse juurde tagasi. Ja minu selle taga on siin üks pilt, mille ma juba alguses varusin siia ja
siia maani ta seisnud siin asendatult ja siin peaks olema nüüd mingi kuup joonistatud jälle, nii nagu sõrmi panin enne. Ja mingi hulga teooriaid peab klaariks tegema endale. Isiksuse teooria ja seesama subjekti teooria. Teooria ehk mõtte mudel millegi kohta. Ja perekonna teooria, kogukonna teooria, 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 teooria. Seal on siis mõistet, nende vajas teosed ja klassifikatsioonid, definitsioonid. Just, siis saab just üksteisega rääkida. Teooria valdamine on kommunikatsiooni eeldus. Kui sa neid sõnu ei tea, üks teab ühe tähendusega, teise sama sõna teab teise tähendusega, ja no siis ei saa rääkida. Selgust igatahes ei saa tekkida, siis vestlemiste kaudu segadus läheb veel suuremaks, kui enne oli. Ja nüüd on siis metodoloogia. Kahjuks metodoloogia kohta midagi mõistlikku kuskilt lugeda ei ole ja me järgnevalt nüüd pikemalt sellel peatumegi. Ja see on siis printsiipide süsteem selle valdkonna käsitlemiseks, millest me pärasti tegeleme. Kui on teadusmetodoloogia, siis on kõnal teaduslik uuring. Nende printsiipide süsteem, mida peaks järgima teaduslikus uuringus. Kui on kõnal ravi, siis on ravimetodoloogia, majandusmetodoloogia, metodoloogia, printsiipide süsteem, igas valdkonnas. Teadusmetodoloogiast on natuke räägitud, siin on kuni võiksite ju vaadata, see on paradigmade muutumine seal ja mõned asjad veel. Ja nüüd on metoodika ja meetodite kogum. Meetodid on tööriistad. Igas valdkonnas, kus inimene tahaks saavutada professionaalse taseme, peab ta valdama küllalt palju meetodeid. Meetod on kallis vara. Meetodid on vaja täpselt, korrektselt kasutada, selgeks õppida just meetodid. Meetodid on väga tähtsad. Aga see, mis tähtis on siis mitte üks, teine või kolmas, vaid teooria, metodoloogia ja metoodika ühtsus, nende sümbioos. Tegeleda saame kõige kolmega, mida saame või peame, aga vaja läheb nende ühtsust. Ühtsus tekib peas. Paperi peal on kõik eraldi. Peas järsku, ahaa, elamus tekib, ohoo, elamus võib olla rohkem. Jaa. Ja siis järsku nii kui käna tagant läheb lahti, ise seisma mõtlemise võime, arusaamise võime, sõnastamise võime ja kirjeldamise, põhjendamise võime ja nii edasi. Aga nüüd siin all on praktika. Ja sugugi ei ütle, et see praktika on nüüd vähem tähtis. See on see, milles me elame. Oleme elanud siiani, elame edasi. Siin on meie enda kogemus ja teiste kogemused. Need on vahetud ja vahendatud. Ja kogemusi ei saa kuidagi mujalt kui läbi praktika. Kogemuste kaasneb ette nägemise ja äratundmise võime. Vahetada kogemusi ei saa. On perioodi olnud, kus kõik lähevad kutsuvad teisiga kogemusi vahetama. See on nüüd väga tore ettekäene kuskile napsi võtma sõita. Hidutsema natuke, aga muud ei ole midagi. Täitsa usku võtta päris naljaka saab võelda. Vene ajal oli kogemuste vahetamine oligi arengu põhiline meetod. Kõik kohad olid, et ja kui sa ei käinud kogemusi vahetamas, no kui siin inimese siis üldse oled. Ja kogemuste vahetamine, siis see pidi olema. See igas tööplaanis oli. Seal oli palju raha ette nähtud see kogemuste vahetamises. On, mida unustada. Aga nüüd ühes küljest on see kõik, mis me peas kanname. Teises küljest on see praktika, milles me elame. Ja nüüd igasugust järeldusi enda jaoks ja mõnikord ka teiste jaoks me tuletame ikka mitte ühest või teisest, vaid nende ühtsusest jälle. Kas selle kohta tahaks keegi midagi täpsutada? Ma kommenteeriks nii palju selle kogemuste vahetuse peale, et tõenäoliselt seal võib olla ka see, et jällegi, et on ühest küljest nagu sisu ja sõnade lahknevus.
eks, et mida nagu mõeldakse selle. Et tõenäoliselt on võetud üks fraas, millega noh, nagu tulla kokku näiteks. Võib öelda ka, et noh, et läheme õlut jooma. Et aga et ei jooda ju ainult õlut. No jah, võetakse midagi veel. Jah. Kihnus öeldakse õlutit jooma. Just. Aga see pole praegu nüüd enam tähtis. Tähtis on, et see väike konstruktsioon jääb pähe tiksuma ja kellel kui palju aeg on edasi mõelda, siis igaüks teab. Ja nüüd ma tahaks näidata järgmist niisugust detaili, mis on, kus see kõik vaja läheb. Ja siin ma alustaksin seda juttu sellest võt siit. Aktiivsus ja teine on vastutustunne. Vaat need kaks asja. Vastutus kaasneb ametikohaga, kodakondsusega, perekonnaseisuga ja nii edasi. Vastutus. Aga vastutustunne kaasneb otsustamisega. Aga koos vastutustundega kujuneb ka aktiivsus. Kuidas see nii on? Inimesed ju tahavad teha häid otsused, sellepärast, et otsuste põhjal öeldakse nende kohta midagi, arvatakse nendest midagi. Nad tahaksid, et nende kohta arvatakse hästi. Järelikult nad tahavad teha häid otsuseid, sest et see, kas otsus oli hea või halb, ilmneb ju täitmise kaudu. Aga mis see on? See ongi aktiivsus, et nad hakkavad ju enda tehtud otsuseid täitma ja meelega osalevad otsustamises. Ja selle kaudu siis saavad ju enesehinnangu, mis on enamasti läbi teiste inimeste silmade ju. Ja vastutustunde ja aktiivsuse kujunemise teadaolev tee on läbi otsustamise. Teist teed ei ole. Mina vähemalt ei tea, kui keegi leiab, öelge mulle ka palun. Ja järelikult sellest, kui me tahaksime, et inimesed mingis kogukonnas või perekonnas või organisatsioonis või no ühiskonnas, ükskõikus kohal, oleksid tegelikult vastutustundega elaksid ja aktiivselt ka osaleksid, siis ongi küsimus sellest, kuidas saavutada, et nad osaleksid otsustamises. Aga see ei ole niimoodi, et kas sa hakkad otsustama või? No ei, kuidas sa otsustad, mitte midagi ei taipa. Ja nüüd järelikult taandub ka siis sellel, et inimesed peavad olema võimelised ja peavad tahtma osaleda otsustamises. Ja kogukonna kogu võtme küsimuseks ongi see, saavutada valmisolek osalena otsustamises. Aga kui otsustad, siis ju täidab ka seda asja, siis jälgid ja kuidas väsp välja tuleb ja siis on edasi sidestus, see tegevuse tulemused peab sobima järgmistesse protsessides sisendiks ja edasi veel ja veel ja veel, eks ole. Aga ühtesi vaatame, kuidas läheb ja kogume muidugi mitte informatsiooni, vaid andmeid. Andmed muutuvad infoks peas, kui te interpreteerime nüüd andmed, kui me saame aru, mis see tähendab, kui saame aru tervikust ja siis muutuvad andmed infoks. Ja siis kasutame neid juba infotüüd edasise tegevuse korrigeerimiseks ja sel juhul on meie tegevus tagasi sidestatud, aga enne pidi olema edasi sidestatud. Sel juhul on lootust, et asjad lähevad hästi. Tompel ei saada sellest aru. Kui te keegi teab ühte, kas või ühte ainsat, kes seda tõesti aru saab sellest asjast. Öelge mulle ka, kes ta on. Mis fraktsioon see kuulub ja kus kord? Ma olen seda püüdnud seletada ja... Aga kui ikkagi teenitakse mitte kodumaad või rahvast või midagi niisugus või loobis raha või ma ei tea, mis asja ülemusi, siis see ei saa aru sellest. Noh, lihtsalt ei juba. Tead see jube. Aga noh, lähme edasi. Nüüd küsimus. Kas haridust oleks tarvis otsustamiseks? Ja informatsiooni? No, minu vabandus, ma tahtsin teid altamata ja see mul õnnestus ka enam vähem. Vaid mitte haridust, vaid vaja on olla haritud selles küsimuses. Haritud selles küsimuses, mitte... No, hariduse all mõeldakse, et oled käinud siin ja seal ja saanud ja käinud ja noh, kõrgeme keske, ma ei tea, mis. Aga selles küsimuses haritud. See on hoopistine küsimus. Ja selles informeeritud. Informeeritud. Mitte, et informatsiooni,
informeeritud olek, see on hoopis see on kvalitatiivne. See informatsioon nii saada, see on kvantitatiivne. Selles on asja. Aga nüüd, ja kogenud. Ja mul on siin joonistatud on niimoodi, eks ole, ühest küljest informeeritus, nüüd on haritus ja kogemus. Tähtis on see rõngas, mis ma siin joonistas. Teisest küljest vajan õigusi, kohustusi ja vastutust. Ja jällegi nende ühtsus. Sel juhul saab inimene otsustada, aga veel on vaja ühteist, veel on vaja sihti ja eesmärki, veel on midagi meist vahendil. Ja nüüd see punane paun siin, see on valikusituatsioon. Ja otsustamine on võimalik vaid valikusituatsioonis. Kordan, otsustamine on võimalik vaid valikusituatsioonis. Sundsituatsioonis otsustada ei saa. Siis pead tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud. Klassi ühti virgub, paigale! Joodu, valvel, parem, pool! Ehtne sund situatsioonis. Ei ole niimoodi, et võib-olla ma pärast poole keeran. Ja vaatan, mis poole ma keeran. Siis pead keerama paremale ja kohe, praegu, nüüd. Käskus käis, kohe. Ja sund situatsioonis. Seal pole midagi otsustada. Sa pead täitma. Aga kui sa tahad otsustada, siis pead olema ja valikussituatsioonis. Ja nüüd ma loen sõrmede peal valikussituatsiooni neli tunnust. Need on õudselt tähtsad. Need on väga tähtsad, ma soovitan need üles tähendada ja siis edasi mõelda, oma sõprade tuttavatega arutada. Ja kui ei ole valikussituatsiooni, siis tegelikult otsustamise osaleda ei saa. Järelikult vastutustunne, et ei saa tekkida. See on kogu ühiskond nässuseks, mis ta ongi. Põhjus on meil praegu kõnal. Nii siis esimene, no see järjekord ei oma tähtsust, aga ma siiski, ma hakkan kuskilt sellest peale. Inimene peab uskuma, et ta võib eelistada seda, mis tema meelest on õige. Ja keegi tule talle kallale siin ega mõjal, ei praegu ega hiljem, sellepärast, et tema eelistab seda, mis tema oma mõistust mööda saab aru, et see on kõige tähtsam. Ja eelistab seda. Ja ta tunneb, et ta on küllalt vaba selleks, et käitud oma mõistust mööda. Esimene eeldus. Teine. On vähemalt üks alternatiiv. See tähendab, et vähemalt kaks enam vähem võrdset võimalust. Ühel on ühel plussi, teisel on teist plussi. Siin on miinused, seal on miinused. No vaata, nüüd alles peab mõtlema hakkama. Kui on pole üldse alternatiive pole, siis valikut ei saa olla. Otsustamist ei saa olla. Vähemalt kaks. Muidugi meist võib olla rohkem. 3-4. Igal ühel oma plussid miinused. Ja nüüd tuleb kolmas nõue. On võimalik lisada alternatiive kaasaratud ennast. Teatud puhkudel võid ise. Sest võib-olla on küll 3-4 enam-vähem võrdset võimalust, aga sobivalt ei pruugi olla ju. Siis peab olema võimalus lisada see sobiv. Muidu on sundsituatsioon. Ja neljandaks. Inim peab jagama välja, et see on väga tähtis. Eksida ei tohi. Peab väga hoolikalt vaatama, mõtlema, kaaluma, ette nägema, ära tunna, mis võib juhtuda, kus ohud on. Ja kui see ei võta väga tõsiselt, no siis ei süvene. Ja ei teki mitte midagi. Kui lastakse üle nurga, mis see meie asi on, asi nüüd, eks ole valimise, mis see sõltub mitte midagi. No ja nii edasi ja ongi. Mitte midagi ei teki. Käisid lasid oma pülletane sinna kasti ja soh ja mitte midagi ei teki. Nii siis, aktiivsuse vastutustunde kujunemiseks on teada üks mehanism. Ja selleks on reaalne, ehe, tõene, mitte mänguline osalemine otsustamises. Otsustamine on võimalik valikusituatsioonis ja on vaja ka teised igast eeldused. Ja nüüd vaatame siis järg kaasneb sellega. Otsustamisega kaasneb otsus. Aga nüüd otsus on mõeldud ju täitmiseks. Otsus tuleb täitma hakata. Mitte lihtsalt meil otsus, soh ja kõik, eks ole. Ei ole, ta on mõeldud täitmiseks. Ja nüüd täitmise kaudu saame tulemused. Peame tulemused saame. Need tulemused peavad sobima järgmist sisendiks järgmistesse protsessidesse. Aga mis on nüüd lugu, et
alati tekivad ka tagajärjed. Tagajärjed on need, mida me ei tahtnud, aga ikka tekisid. Järelikult tuleb siia vahele ehitada ka tõkestusmehanisme ja siia järele veel kompensatsioonimehanisme, sest mine sa tea, kas õnnestub tõkestada või ikka tekivad need tagajärjed. Aga selle peal peab mõtlema kohe. Kohe peab mõtlema ka võimalike tagajärgede peal. Tahame tulemusi, aga võivad tekida ka tagajärjed ja seda peab kohe arvestama, mitte pärast käsi laiutama. Mina ei tea, mis siis juhtuks, kui Toompeal mõni sellest asjast aru saaks. Kas te teate mõnda inimest, kes on, noh, ei ole lausa niimoodi, noh, ennast täis nii väga, et oleks nõus ikkagi mõtlema natuke kaasa. Tehke mõnele selgeks. Minul see õnnestumad ei ole. No, nähtavasti ma räägin väga segaselt. Aga ehk ei õnnestu. Vot nii, kas, vaat see on nüüd üks tähtsamaid modeleid ja kui teil tekib küsimus, vaadake nüüd korraks ja Madisel on see fail ka, kus on ta elektrooniliselt olemas ja seal selle peal on detailsemalt veel ja on siis ka uuringu kohta on uurimismudel, kus me saame arvamuse asemele teadmise. Tuvastame faktid ja nüüd, mis me faktidega edasame teha selleks, et ettepanekute ja soovitusteni jõuda. Sest lõpuks ega uurinud selleks, et uurida. No selleks, et uuringu tuvastatud faktide põhjal sinisest tagimine ei tegutseda. Aga see ülemineka on küll keeruline. Selle kohta on ka mudel olemas. Kui peaks olema vaja ja meelega, no see täpsustan või selgitan, miks see nii. Aga nüüd kogukonna loomiseks, loomine on suhteliselt lihtne, aga keeruline on hoida. Ja see tähendab, et see, nii kui näiteks abielud on ka ikka päris lihtne, see ei ole midagi keerulist. Firma asutamine käib Eestis nagu õhtsalt propageerides, see käib päris 10 minutit või? 20 minutit. Igatahes minutit. Aga katsub seda firma nii käima panna ja käimus hoida, nii et kohe põhja ei lähe. 90% firmadest, mis registreeritakse, lähevad ingu selle enne kui aasta võõdusel. 2 aastat. Enamik ei tule mitte midagi välja. Mitu protsenti abieludest lahutatakse enne 4 aasta möödumist. Ja kuskil 30% vist vähemalt. See tähendab, teha, see on suhteliselt lihtne, aga hoida niimoodi, et siis peab pühenduma. Siis peab pühenduma, see sõna pühendumine on üks väga tähtsama. Aga enne seda peab keskenduma, kui ei pühendu, siis ei saavutanud midagi tõsist tähtsalt. Kui ei pühendu, siis võib ainult nalja teha. Ja nalja tegemisega ei jõua kuigi kaugele. See on see. Kahjuks on juhtunud Eestis nüüd niisugused asjad juba kuskil seal. Ja Vene ajal harjutati inimese elamine 3-4 dimensioonis korraks, nii kui delfiiniks. Räägid ühte mõtted teist ja teed kolmandat. Aga noh, see on sügavalt ebamoraalne. Ja kui ma kui ikka sisse on harjunud üks mingi stiil, siis katsu see sellest avanem. Ma räägin nüüd siia ühe nalja enda arvatus. Vahel. Ma olin ükskord, siis kui Tartust oli lahti lastud ja sattusin Tallinnasse kergetööstuse ministeeriumisse ja minister, üks venelane oli, üks Vladutšin oli ta nimi, ütles, et mu professor, davai pasmotri, šuta možeš, ja saatin Marati fabrikus. Ma ei tea tekstiilist mitte midagi, esimest kord elusse fabrikus. Ja seal oli siis noor direktor Kapral ja parajasti oli naftadollarite eest ostetud suur Suzuki liin, eks ole nüüd õmblusmasinad, et kõigil ilmad tagul pidi. Oli üks nähtud enne, eks ole esimene nõud liidus nii hukset masinad, et õmblevad seda trikotaaži. No ja siis ka fabriku juhtkond edutas sinna Suzuki liini peale õmblema
Vabrika kõige paremad õmblejad, siit ja sealt ja suur vabrik. Ja mina olin parajasti direktori kabinetis, kui tuli see jaapanlane nii pikukene ja kummardab 10 korda, kummardab muudki, kas tohib ikka ütelda midagi? Noh, et ütle. Kas saaks niimoodi, et te viiksite need kõik asjad ära asjad? Me võtame tänavalt need, kes ei oska mitte midagi. Need me suudame välja õpetada. Ja need ei saa. Harjumuse jõud on suur. See tähendab, et nüüd ikkagi jah, see on, noh, nii tuleb ikkagi, kus üles saavutamise esmaseks eelduseks on loobumine. Loobumisvõime. Näiteks haritud inimeseks ei saa mitte keegi, kui ta ei suuda loobuda nendest sadadest ahvatlustest, mis üliõpispõlves on ja tingel-tangel igal pool, eks ole. Ja siis poisid ei saa ju kuski midagi süveneda, sellepärast, et nii tüdrukud, ilusad tüdrukud kohad täis, eks ole, ei jõua kõiki endale üle vaadata. Ja ma ei tea, kas tüdrukutel on sama tädad, aga igatahes ei suuda loobuda. Ja siis vahetad ennast ükseks sentideks ja kokkuvõttes pole mitte mäng. Ja palun. Tahaks selle loobumise panna kokku selle sama valiku situatsiooni ja alternatiividega, et kui me mingi asja otsustame, siis me tegelikult loobume ju kõikides need alternatiivid. Jah, see on muidugi õige. Aga see ongi see raske asi, enamik ei tee ju ühtegi otsust. See loobumine on ka tegelikult ja, otsust. Väga õige. Kahtumata. See tähendab, ma arvan, et kogukonna niisugune kujundamine, kogukonna eeldused, need on üsna keerulised asjad. Aga nüüd me peame tegema selle koha peal ühe kannapöörde.